Compru in corsu hè un prugettu purtatu da cinque giovani corsi di l'associu Rete Corse, chì hà per scopu di ricensà cummerci, prufessioni liberali, artigiani chì praticanu a lingua corsa, un annuariu chì permetterà di falli cunnosce, una manera d'avvalurà a lingua, appuntellandula annantu à l'ecunumia. Antoine Albertini. Jean-Louis hè macellaghju in Siscu in Capicorsu. Arricchegghja i so prudutti ind'u rughjone, prudutti stampigliati in lingua corsa. Hè statu unu di i primi à raghjunghje a rete Compru in Corsu. U scopu hè chjaru, adunà cunsumatori è cummercianti chì si volenu parlà in lingua nustrale, abbastanza più d'un attu militante, un'attesa di i so clienti. A ghjente ricerca què è a ghjente dumanda. Dumanda què. Dumanda à parlà corsu, dumandanu di sapè è di à noi di fà vede u nostru sapè fà cù a nostra lingua. Cum'è Jean-Louis, sò più d'una centinaia di prufessiunali à avè fattu a scelta di registrassi annantu à stu situ. Butteghi, cummerci, duttori, basta à sceglie ind'u vostru rughjone per, cum'ellu a spiega unu di i fundadori di u situ, arradicà a lingua corsa ind'e rilazione cutidiane è cummerciale di a ghjente. Ciò chì vulemu fà hè fà ch'ellu sia più faciule di parlà corsu in l'ecunumia, per valurizà l'usu di u corsu è fà chì a ghjente possi parlà u corsu à u cutidianu. Compru in Corsu hè messu in opera d'una manera gratisa da benevulenti, si pò ritruvà annantu à tutti i smartphone, in lingua corsa, ben intesu.